Үтүө күнүнэн билбэт дьоҥҥо бэйэбин билиһиннэриим. Абрамов Константин Николаевич диэммин 1954 сыллаахха Төлөй нэһилиэгэр Мээндийэҕэ төрөөбүтүм. 1971 сыллаахха Муҥудай орто оскуолатын бүтэрбитим. Физика уонна информатика учууталынан үлэлээн кэллим. Уопсай педагогическай ыстааһым 45 сыл буолла. Үөрэммит оскуолабар бүтэрэн баран 20 сыл буолан баран 1991 сыл күһүнүгэр информатика учууталынан үлэлии кэлбитим. Былырыыҥҥыттан, ол эбэтэр 2021 сыл күһүнүттэн пенсияҕа олоробун. Онон үөрэммит оскуолабар оруобуна 30 сыл үлэлээтим. Бастатан туран, Муҥудай орто оскуолатыгар үөрэппит учууталларбын, бииргэ үөрэммит оҕолорбун, бииргэ үлэлээбит коллегаларбын, үөрэппит оҕолорбун, билигин үлэлии сылдьар оскуола коллективын, үөрэнээччилэрин, нэһилиэк бары олохтоохторун Дмитрий Данилович Красильников аатынан Муҥудай орто оскуолата төрүттэммитэ 90 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан эҕэрдэлиибин! Доруобуйаны, туруктаах чөл олоҕу, бары үчүгэйи баҕарабын! Бу тахсыылар сүрүннээн Муҥудай оскуолатыгар ыкса бииргэ алтыһан үлэлээбит коллегаларым, табаарыстарым тустарынан ахтан ааһыахпын баҕарабын. 1991 сыл күһүнүгэр үөрэммит оскуолабар информатика учууталынан ананан үлэлии кэлэрбэр үөрэппит учууталларым Толстоухова Мария Тарасовна саха тылын уонна литературатын учууталынан, Коротких Владимир Иванович труд технология учууталынан, Слепцова Екатерина Афанасьевна иис куруһуогун салайааччытынан тигинэччи үлэлии сылдьаллар этэ. Сотору оҕус буолан баран Сибирников Федор, Федор Федорович начальнай кылаастарга саахыматы үөрэтиини саҕалаабыта. Оскуола үөрэнэр кэмнэрбэр Мария Тарасовна интернатка иитээччинэн, Владимир Иванович Оконешников Николай Николаевич Василий Николаевичтыын физкультура учууталларынан, Федор Федорович нуучча тылын уонна литературатын учууталынан, Екатерина Афанасьевна завуһунан үлэлииллэрэ. Кэлбит күһүммэр оскуола директорынан Иванов Владимир Петрович, завуһунан Сивцева Екатерина Николаевна, Дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччынан Захарова Федора Валерьяновна, дириэктэри научнай үлэҕэ солбуйааччынан Иванова Елена Михайловна үлэлииллэрэ. Оҕо эрдэхпиттэн билэр дьонум Барашков Иван Егорович ырыа, музыка учууталынан, Сивцев Иван Иванович саха тылын учууталынан, Захаров Иван Степанович военрук, ытыы тренеринэн, Оконешников Иван Егорович Уран Уус куруһуок салайааччытынан үлэлии сылдьаллара. Толстого Федор Петрович нуучча тылын уонна литературатын үөрэтэрэ. Коротких Владимир Иванович мастарыскай сэбиэдиссэйэ, труд технология учууталынан үлэлиирэ. Күлэн-үөрэн, кэпсээн-ипсээн, холку майгылаах үчүгэй да киһи этэ. Тэрийэр-дьаһайар дьоҕурдаах, дьоҥҥо тылын сатаан тиэрдэрэ. Оскуола эр дьонугар кини бас-көс киһибитинэн буолара, күөн туттар киһибит, кини тылыттан тахсыбат буоларбыт. Ааспыт үйэ 70 сылларыттан саҕалаан сэбиэскэй былаас эстиэр диэри оскуола оҕолоро сайыҥҥы өттүгэр дьарыктаах буолууларыгар Үлэ-сынньалаҥ лааҕырдара, ылтуолар күүскэ үлэлээбиттэрэ. Кинилэр сүрүннээн окко уонна күрүө тутуутугар үлэлииллэрэ. Биир итинник күрүө тутар ылтуону Владимир Иванович элбэх сайын таһаарыылаахтык салайан үлэлэппитэ. Төһөлөөх элбэх километр уһуннаах күрүөлэр тутуллубуттара буолуой? Элбэх оҕо үлэ үөрүйэхтэригэр үөрэннэхтэрэ. Доҕордоһуу, коллективизм тыыныгар иитилиннэхтэрэ. Оскуола уопсай үлэлэрэ, саһаан үлэтэ, муус ылыыта, күһүҥҥү муҥха, атын да үлэлэр буоллунар Владимир Иванович салалтатынан актыыбынай кыттыытынан бараллара. Барашков Иван Егорович уһун сылларга ырыа уонна музыка учууталынан үлэлээбитэ. Итини сэргэ трактороведение учууталынан, Көлүкэчээн ансаамбыл музыкальнай салайааччытынан үлэлээбит кэмнэрдээҕэ. Иван Егорович барытыгар дьоҕурдааҕа: баянист, ырыаһыт, талааннаах үҥкүүһүт, саха бастакы балерината Аксения Посельская үөрэнээччитэ буолар. Худуоһунньук, техникаҕа сыстаҕас, Өктөөп бырааһынньыгар, Кыайыы күнүгэр, атын да оформлениеҕа киэргэтиилэргэ Плакаттары кини суруйара, хартыыналары кини уруһуйдуура. Оскуола, нэһилиэк кэнсиэрдэрэ кинитэ суох барбаттара. Аны ааттаах артыыс этэ, сыаҥкаларга, пьесаларга оонньуура. Наара суох оруолун чаҕылхайдык оонньообутун өйдүүбүн. Уопсайынан, Иван Егорович кыайбатаҕа, сатаабатаҕа диэн суох быһыылааҕа. Сайыҥҥы өттүгэр оҕолору ылтуоҕа окко үлэлэтэрэ. Ааспыт үйэ 70-ус, 80-ус сылларыгар Мугудай оскуолатыгар сорох сайын От үлэтигэр уонна күрүө тутуутугар үскэ тиийэ ылту тэриллэн үлэлээбиттэр быһыылаах. Кирпииччэ үктүүр күнүскү лааҕыр баарын эмиэ өйдүүбүн. Бу тиэмэни биир эмэ билэр киһи ылсан суруйара буоллар бэрт буолуо эбит. Иван Егорович оройуоҥҥа биир бастакынан трактороведение кабинетын тэрийбитэ. Онно эргэ Беларусь тракторы үлэлиир гына оҥорон туруорбута. Арааһынай бэйэ оҥоруута хотуобай да үлэлиир механизмнар, моделлар элбэхтэр этэ. Киһи быһыытынан судургу, сымнаҕас, көнө характердааҕа, куруутун күлэ-үөрэ сылдьара, хайа да түгэҥҥэ санаатын түһэрбэт этэ. Элбэх кэпсээннээх, дьээбэлээх, юмордаах буолааччы. Дьоҥҥо-сэргэҕэ эйэҕэс, элэккэй бииртэн сыһыаннааҕа. Тугу эмэ көрдөстөххө аккаастаммат, көмөҕө кэлэр, көмөлөһө сатыыр майгылааҕа. Наһаа истин, чугас доҕор, табаарыс. Оҕолор сөбүлүүр, таптыыр учууталлара этэ. Сивцев Иван Иванович военругунан, саха тылын уонна литературатын учууталынан уһун кэмнэргэ айымньылаахтык үлэлээбитэ. Куолаһа чуолкайа, улахана, үөрэтэрэ ыраахтан иһиллэр буолара. Военруктуу сылдьан оройуоҥҥа биир бастакынан сылы быһа үлэлиир сылаас стрелковай тиир стрельбище оҥотторбута. Сүрдээх уус-уран тыллаах грамотнай учуутал. Оскуола администрацията, профкома арааһынай эҕэрдэ суруктары, ходатайстволары, атын да докуменнары көрдөһөн киниэхэ суруттараллара. Лектор, пропагандист, Өктөөп бырааһынньыгар уонна Кыайыы күнүгэр солбуллубат дакылаатчыт буолара. Киһи быһыытынан көрсө, сэмэй, элбэҕи аахпыт, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, сүрдээх кэпсээннээх-ипсээннээх буолааччы. Толстуга Федор Петрович нуучча тылын уонна литературатын учуутала. Федор Петрович улахан ис культуралаах, интеллигентнэй, киэҥ билиилээх, ирдэбиллээх учуутал этэ. Үөрэтэр-иитэр үлэлэргэ бэйэтэ туспа көрүүлэрдээх, туруоруммут сыалыттан туораабат, новатор, принципиальнай учуутал быһыытынан биллибитэ. Оҕолорго истиҥ, сылаас сыһыаннаах, үлэтигэр кыһамньылаах Федор Петрович оҕолор наһаа сөбүлүүр, убаастыыр учууталлара этэ. Киһи быһыытынан сүрдээх киэҥ-холку, судургу, сэмэй, көнө майгылаах, үчүгэй доҕор, табаарыс буолара. Өрүү, өрүү кырдьыгынан сылдьара. Биирдэ эмэ тугу эмэ сөбүлээбэтэҕинэ, бу киһи да доҕоор диэн тыллааҕа. Мин Федор Петровиһы сахалыы өйдөөх-санаалаах, майгылаах, саха дьиҥнээх интеллигенэ этэ дии саныыбын. Оконешников Иван Егорович уран уус куруһуок салайааччыта, элбэх оҕону кэрэни кэрэхсииргэ, уһанарга уһуйбута. Ордук элбэхтик мас оҥоһуктары оҥороллоро. Көлүкэчээн ансаамбыл көстүүмнэрин араас ылтаһын, тимир киэргэллэрэ, атын да тутуллары туттуллар оҥоһуктара Иван Егорович кыттыытынан, салайыытынан оҥоһуллубуттара, декорациялары уруһуйдуура. Кини уонна Владимир Иванович маастардааннар эр дьон күүстэринэн буфет салхааһына, гараж, сылаас туалет уонна да атын объектар тутуллубуттара. Атын сиртэн музей дьиэтэ көһөрүллэн аҕалыллыбыта. Талааннаах уус маһынан уһанарын сөбүлүүр этэ, тимиринэн да уһанара. Куруутун тугу эрэ кыһа, оҥоро, аала үлэлии сылдьар буолааччы. Дьахтар күнүн бырааһынньыгар коллегаларбытыгар бэйэбит оҥорбут оҥоһуктарбытын бэлэхтиир этибит. Декоративнай луоскалары, хамыйахтары, дьиэҕэ туттуллар оҥоһуктары уонна да атыттары. Маны барытын эрдэттэн Владимир Иванович, Иван Егорович, Федор Петрович салалталарынан, көҕүлээһиннэринэн оскуола эр дьоно уруоктар кэннилэриттэн оҥорорбут. Киһи быһыытынан сэмэй, холку майгылааҕа, көнө характердааҕа, сахалыы толкуйдаах мындыр этэ. Сивцев Николай Иннокентьевич дуомат куруһуогун үллэрбитэ. Сыл аайы оскуола хамаандата интернат школа кэнниттэн наар иккис миэстэ буолара. Нэһилиэккэ дуомат түмсүүтүн тэрийэн дьарыктыыра, дьарыктаналлара, дуомакка күрэхтэһиилэри тэрийээччи, көҕүлээччи буолара. Улуус нэһилиэктэрин комплекснай ыспартакыйаадатыгар дуомакка Муҥудай хамаандата куруук инники кэккэҕэ сылдьара. Хамаанда салайааччыта Николай Сивцев. Художественнай самодеятельность актыыбынай кыттыылааҕа, үчүгэйдик ыллыыра, сыаҥкаларга оонньуура. Николай айылҕаттан талааннаах, дьээбэлэнэрин сөбүлүүрэ, сүрдээх юмордаах буолааччы, күллэртэн биэрээччи. Петр Ивановичтыын иккиэн эмээхсин буолан киирэн төһөлөөх сэргэхситэр, күллэрэр этилэрий. Нэһилиэк, нэһилиэк үгүс олохтоохторо ону өйдүүр буолуохтаахтар. Толстохов Тарас Егорович химия, биология, технология учууталынан үлэлээбитэ. Уопуттаах учуутал бэртээхэй биология, химия кабинетын тэрийбитэ. Уруоктара дьылабайдык үрдүк таһымҥа бараллара. Технология учууталынан үлэлии сылдьан оҕолорунан элбэх баҕайы швабралары, лиэчиктэри, мастан разделочнай дуоскалары, дьиэҕэ туттуллар оҥоһуктары уонна да атыттары оҥотторор этэ. Оскуола арааһынай дьаһалларыгар. оформлениеларыгар күүскэ үлэлэспитэ. Көлүкэчэн ансаабыл көстүүмнэригэр буфаториятын оҥорууга көмөлөспүтэ. Сүрдээх мындыр буолааччы. Кини мээрэйдээбитэ сыыһата сыысхала суох буолара. Оҥорбута барыта лып-лап, орун-оннугар, кырыһыабай буолааччы. Кимиэхэ да майгыннаабат кэрэ куоластаах улууска эрэ буолбакка, республика биллэр ырыаһыт, элбэх фестиваллар, куонкурустар кыайыылаахтара, призера. Киһи быһыытынан судургу, холку, сэмэй майгылаах, үтүөкэн доҕор, табаарыс, убаастыыр, ытыктыыр киһибит. Захаров Иван Степанович ааспыт 70 сылларын икки саҥарыттан 80 сыллар бүтүүлэригэр диэри Оскуола оҕолоро сайыҥҥы өттүгэр дьарыктаах буолууларыгар үлэ сынньалаҥ лааҕырдара ылтылар күүскэ үлэлээбиттэрэ. Маннык лааҕырдар оҕону үлэҕэ үөрэтиигэ, үлэнэн иитиигэ сүҥкэн оруоллаахтар. Иван Степанович уһун кэмнэргэ Мугудай оскуолатын ылтуотун салайбыта, лааҕыр оҕолорун окко үлэлэппитэ. Үөлэҕэ ылтуо базата тэриллибитэ. Кураан сылларга Аммаҕа Саһыл Сыһыыга киирэн оттууллара. Төһөлөөх элбэх от үксэ илиинэн оттоммута буолуой? Төһөлөөх элбэх күрүө тутуллубута буолуой? Элбэх оҕо, үксэ уолаттар буолаллара. Аһа-таҥаһа, үлэлэрин аттарыы, сынньаланнарын тэрийии уонна кинилэр санааларын табыы манан аҕай дьыала буолбатаҕа биллэр. Иван Степанович итини барытын соҕотоҕун кэриэтэ тэрийэн, эппиэтинэһи сүгэн, оҕолорго биир тэҥ ирдэбиллээх, аҕалыы истиҥ, судургу сыһыанынан оҕолор тапталларын уонна убаастабылларын билиниилэрин ылбыта. Бу кини айылҕаттан талааннаах, дьоҕурдаах тэрийээччи, педагог буоларын көрдөрөр. Иван Степанович бэйэтин ылыммыт дьыалатыгар бэриниилээх, туохтан да иҥнэн-толлон турбат, чахчы да энтузиаст тэрийээччи, ытыыга, пулевая стрельба тренер этэ. Ааспыт үйэ 90 сылларын эргин дьалхааннаах Тутул, тутул уларыйар быыһык кэмнэригэр террористическай акциялар үгэннээн турар кэмнэригэр уонтан тахсалыы оҕону саалаах-сэптээх Москванан эргийэн, соҕуруу куораттарынан сыал ыттаран күрэхтэһиннэрэн кэлэрэ. Дьэ манна барытыгар кытаанах бэрэбиэркэни ааһыахха наада. Кутталлаах кэмнэр этилэр. Тутан да ылыахтарын сөптөөҕө, көннөрү киһи санаммат дьыалата. Ардыгар сорох сбордара күрэхтэһиилэрэ от үлэтин үгэнигэр түбэһэллэрэ. Иван Степанович отун үлэтин хаалларан, дьарыктыыр оҕолорун илдьэ соҕуруу баран хаалара, күһүн кэлэн оттуура. Түргэн-тархан туттуулаах, уһата-кэҥэтэ барбакка, ханнык баҕарар үлэни бүтэрбит эрэ баар буолааччы. Тренердир үлэтин кытта тэҥҥэ тутан Иван Степанович оҕолору армияҕа бэлэмнээн патриотическай тыыҥҥа, бэрэдэктээх буоларга иитэр сыаллаах «Орленок» диэн военнай-патриотическай кулууп тэрийбитэ. БПК Орленок. Бу кулууп оҕолоро уһун сылларга улууска, республикаҕа ыытыллар «Зарница», «Снежный барс» уонна да атын военнай-патриотическай күрэхтэһиилэргэ, оонньууларга инники күөҥҥэ сылдьыбыттара. Нэһилиэккэ, ону ааһан улууска бу Бу кулууп оҕолоро кыттыыта суох Кыайыы күнэ, Армия уонна флот күннэрэ, онтон атын араас дьаһаллар буолбаттар этэ. Кинилэр чаҕылхай ыстыровой хаамыылара, строевой приемнара, чуолкай командирскай куоластара ханнык баҕарар дьаһаллары киэргэтэллэрэ. Иван Степанович киһи быһыытынан судургу, көнө майгылаах. Кинини кытта алтыһан сылдьарга сүрдээх боростуой, үчүгэй буолааччы. Көлүкэчээн ансаабыл туһунан Сивцева Елена Петровна, Терютин Николай Николаевич Көлүкэчээн ансаамыл салайааччылара, үөрэтээччи хореографтара иккиэннэ талааннаах, улахан тэрээһиннээх, этэргэ дылы суохтан баар оҥорор дьоннор. Кинилэргэ кыаллыбат диэн тыл суоҕа. Кыайыылаах, туруу үлэһит дьон. Оҕолору кытта уопсай тылы булаллара, кинилэргэ эйэҕэстик уонна ирдэбиллээхтик сыһыаннаһаллара, ситиһиигэ кынаттыыллара. Көлүкэчээн ансаамбыл ситиһиилэрин бары да билэбит. Кини Муудай оскуолатын визитнэй хаартыскатынан буолара. Итинник улахан ситиһиилэр мээнэ кэлбэттэрэ биллэр. Бу талааннаах хореографтар, салайааччылар сыралаах үлэлэрин түмүгэ. Кинилэр оҕо коллективын биир сылга түмэр дьоҕурдара, талааннара буолар. Көлүкэчээн ансаамбылы төрүттэспит, фольклор, ырыа өттүн салайсыбыт Захарова Татьяна Егоровна буолар. Ансаамбыл атаҕар туруутугар, сайдыытыгар, ситиһиилэригэр Муҥудай баҕа санаа ааптарыскай оскуола салайааччылара Владимир Петрович, Елена Михайловна Ивановтар өҥөлөрө улахан. Кинилэр талааннаах, үлэһит дьону таба көрөн, үҥкүү оҕо сайдыытыгар суолтатын өйдөөн, кэмигэр өйөөбүттэрэ, көмөлөспүттэрэ. Ону тэҥэ элбэх сыраларын, сүрэхтэрин сылааһын биэрбит дьоннорунан оччолорго оскуола дириэктэрин иитэр үлэҕэ солбуйааччы Захарова Федора Валерьевна, делопроизводитель Сивцева Полина Васильевна, начальнай кылаас учуутала Терютина Евдокия Алексеевна буолаллар. Миэхэ умнуллубат өйдөбүлү Ансаамбыл оҥолоро Франция киин куората Париж куоракка «Дети земли» олоҥхо 1995 сыллаахха диэн театрализованнай представление кыттыылара хаалларбыта. Тоҕо диэтэххэ, эдэрдэргэ туһаайан этэбин. Советскай Союз саҕана граница тас өттүгэр тахсыы суоҕун кэриэтэ этэ. Ити да кэмнэргэ сэдэх буолара. Онтон муудай оҕолоро үҥкүүлүү Парижка бараллар диэн буолла. Фантастика курдук этэ. Парижтан Эйфелева башня макеттарын, атын да элбэх сувенирдары аҕалан бэлэхтээбиттэрин өйдүүбүн. Ноговицына Мария Николаевна Муҥудай оскуолатыгар элбэх сыл математиканы үөрэппитэ. Киэҥ билиилээх, үлэтигэр айымньылаахтык сыһыаннар, сыһыаннаһар кыһамньылаах учуутал. Уруоктара куруутун үрдүк таһымҥа бараллара. Ирдэбиллээх, инициативнай, үлэһит учуутал уруок уруоктар ирдэбиллэрин барытын толорон, туох баар этаптарын тутуһан көдьүүстээхтик ыытара. Естественнэй предметтэр ынмуоларын салайан элбэх дьаһаллары ыыттарара. Предметнэй нэдиэлэлэр, конкурстар, выпускниктары кытта көрсүһүү, уруоктарга сылдьыы уонна да атыттар. Бэйэтэ национальнай концепция программатын олоххо киллэрэн, математика уруоктарыгар национальнай компоненнары күүскэ киллэрбитэ. Холобура, сахалыы ис хоһооно задачалары суоттатара. Мин өйдүүрбүнэн, олоҥхо сюжетыттан, кыһыҥҥы муҥхаттан элбэх задачалар бааллара. Математика уруоктарыгар национальнай концепция идиэйэлэрин, компоненнарын киллэрии туһунан хас да кинигэ ааптара. Мария Николаевна дуомакка международнай гроссмейстер Ирина Ноговицына ийэтэ буоларын ахтан ааһар тоҕоостоох. Киһи быһыытынан эйэҕэс-сайаҕас, судургу майгылаах. Собакин Петр Иванович физкультура учуутала, НПВО национальная. Приоритетные проекты образования Лучшие учителя грант хаһаайына, республика физкультура учууталларын күрэҕин кыайыылааҕа 2005 сыл. Петр Иванович улуус оскуолаларын спорка комплекснай ыспартакыйаадаларыгар көрүҥнэринэн эрдэттэн бэлэмнэнэн киирсэрэ. Ханнык көрүҥҥэ хаһыс миэстэҕэ сылдьалларын бэлиэтинэрэ, кэлэр күрэхтэргэ ханнык көрүҥнэргэ болҕомто ууран күүскэ бэлэмнэнэргэ, оҕолор хамаандаларын аттаран туруорара, суот-учуот былаан бөҕө буолара. Оҕолор эрдэттэн былааннаахтык бэлэмниирэ, оскуола оҕото төһө да аҕыйах буоллар, сөптөөх бэлэмнэнии, аттаран туруоруу түмүгэр Муҥда оскуолатын эдэр спортсменнарын хамаандата комплекснай ыспартакыйаада куруутун инники кэккэҕэ буолаллара. Физкультура олимпиадаларыгар да ситиһиилээхтик кытталлара. Петр Иванович сүрдээх мындыр, сытыы өйдөөх, ханнык баҕарар балаһыанньаттан тахсар суолу булааччы, киһи быһыытынан сэмэй, судургу буолааччы, сүрдээх юмордаах буолааччы. Толстохов Дмитрий Дмитриевич оскуола уонча сыл автобус суоппарынан үлэлээбитэ. Үрдүк кылаастаах суоппар, техниканы биэс тарбаан курдук билэрэ, истиэнэ курдук эрэллээх үлэһит, доҕор, табаарыс диэн кини этэ. Оҕолортон, улахан да дьонтон бэрээдэктээх, точнай буолууну ирдиирэ. Бэйэҕит бириэмэҕитин, дьон бириэмэтин харыстыыр буолун диэн куруутун этэрэ. Оҕолору, үлэһиттэри бириэмэни мүнүүтэтигэр тиийэ тутуһарга барыбытын бэрээдэккэ үөрэппитэ, ол олоххо туһалыыра чахчы. Кини оптуобуһа алдьанан суолга олорбутун биир да түбэлтэтин өйдөөбөппүн. Оннук көрүнэрэ, оҥосторо, автобус куруутун ыраас, сылаас буолара. Элбэҕи ааҕара, киэҥ билиилээх-көрүүлээх, бары тиэмэҕэ кэпсэтэр, кэпсэтэр кыахтааҕа. Ордук буола турар событиелары, политиканы ырытарын сөбүлүүрэ. Сахалыы толкуйдаах, өйдөөх-санаалаах, бэйэтэ туспа Миниэнньэлээх, санаалаах буолааччы. Бэйэтин лаппа кыанара, киһи быһыытынан боростуой судургу, киэҥ холку санаалааҕа майгылааҕа, сырдык киһи этэ. Мин информатика учууталын быһыытынан сүрүн сыалым-соругум нууччалыы эттэххэ педагогическое кредо Муудай оҕолорун программирование көмөтүнэн айымньылаахтык толкуйдуурга үөрэтии этэ. Үлэлиир, үлэлии сылларбар ити сорукпун тутуһа сатаатым. Араас таһымнаах информатика олимпиадаларыгар, НПК-ларга, куонкурустарга көхтөөхтүк, ситиһиилээхтик кыттыбыппыт. Улуус информатика олимпиадатыгар үөрэнээччилэрим куруук инники кэккэ сылдьыбыттара. Сорох үөрэнээччилэрим хастыыта да бастаабыттара. Юный информатик куонкурус сыл аайы ситиһиилээхтик Куонкуруска сыл аайы ситиһиилээхтик кытталлара, инники күөҥҥэ буолаллара. Ити үөһэ ааттаммыт дьаһалларга оскуола чиэһин элбэхтэ, ардыгар улуус да аатын ситиһиилээхтик көмүскээбит үөрэнээччилэрбин барыларын ааттыыр кыаллыбатынан, сорохторун манна бэлиэтээн аһыахпын баҕарабын. Сивцев Андрей, Сивцев Алеша, Оконешников Костя, Пинигин Вася, Пермяков Миша, Тарабукин Кузьма, Адамов Рустам, Сивцев Дима, Макаров Саша, Оконешникова Люда, Захаров Алик, Григорьев Коля, Амосов Проня, Лаврентьева Люда, Оконешников Вася, Баишева Вика, Слепцова Тома, Сивцев Петя, Абрамов Кеша, Толстухов Айсен, Толстоухов Антон, Пермякова Тася, Пермяков Стасик, Павлов Алеша, Сивцева Сахая, Толстоухов Рома, Санникова Лия, Толстоухов Коля, Захаров Саша, Лаврентьева Влада, Пермякова Даяна, Оконешников Сережа, Варламова Алина, Васильев Ефим, Павлов Дима, Ноговицын Вася, Иванов Эдгар уонна да атыттар. Бу оҕолортон элбэх оҕо информацияны кытта сибээстээх идэлэри таланнар ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьаллар, сорохтор үөрэнэ сылдьаллар. Үлэлиир сылларбар хас да кылааһы салайан оскуоланы бүтэттэрбитим. Ол оҕолорбун барыларын сүрдээх үчүгэйдик саныыбын, куруутун өйдүүбүн, саныыбын, умнубаппын. Кинилэргэ доруобуйаны, үлэлэригэр үөрэхтэригэр ситиһиилэри, тус олохторугар дьолу-соргуну баҕарабын, барыта этэҥҥэ буоллун. Үөрэммит, үлэлээбит оскуолабыт өрөгөйдөөх 90 сыллаах юбилейынан барыгытын эҕэрдэлиибин, бары үчүгэйи, кэрэни, этэҥҥэ буолууну баҕарабын. Билигин үлэлии сылдьар коллективка үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, тус олоххутугар, дьиэ кэргэҥҥитигэр дьолу-соргуну баҕарабын. Аныгыс көрсүөххэ диэри, покалары.